Jasemet kachiningri abang ke ilitum asar, CM sir aphansi nelitum adak ahomoisa prapjin pen nangkerapji nangkangsai dunji aphansi, nelitum dak kedoprong arat atum chiningrilo. Atheke dak penang an rong throk arat atum lahai hai homoisa nangkethek long pen agaonbura atum ba arat aso atum tame nangkesiksak dun ba aning nangkangjinso dun lapuson dolo. Lasi sir aphansi jasemet chiningri damlo, nelitum dak keduk kesung prapjin pen la nelitum aphan apasiksak vek abang aphan pisi nang-ingsai dunji ma, ba nelitum dak mesen pen kedo kethu thekji ma, laphansi sir aphansi tovar cholanglo. Nanglitum Avek lang. La tame ako sir aphan chiningri thuntung, revenue EM sir aphan. Dak nelitum patta chaka pu tame avepin lang. Lapusi nelitum penang an TV, pine mobile pine along theklong, nanglitum longle patta akejoi pen keron kerap pon lapuson theklong, lasi nelitum aphanta nang-ingjinso ponte pusi nelitum ahin pen chiningri pon. Itu. Dhansiri Rumesh Ronghang ajat ahong along nelitum dak aso kedo kesung, keduk keboi so chethansi akehai media angno ta nelitum dam nangkoklo, lasi nelitum chethan dun nangkoklo. Chethan alam abang ke lapulo, mo hala sir than abang asau ne cholo seta paking sudet po. 1984 ahut, ho pu Arunachal pen vanglo, Arunachal pen vanglo, Arunachal pen vangsi dak Jensing Teron, Ram Hanse, Khorsing Hanse atumsi longle peklo, laso alongle kepek pen lasi. La thaso ke area pu, anke non ke area pu chipudun ya riti. Adivasi atum na chibohong tu dolo, ni dolo. Ako non abang ke lak lasi. Anke ahut, Noren Phangcho apo Bikhoya Phangcho si gaonbura. Aso. Anke laso pen aphi do, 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 dolo. Anke dobom, dobomlo, laso ta siksak un, pipini nia, pipini kachoklem ta, nelitum rong berong thakta akesung ta dodun un. Lasi non abang ke, laso kadet aphi 2005 aningkan Karbi pen Dimasa asap-o a-clash laso kedo ahut atum damjuilo. Damjui pen aphi nelitum rong berong thak agaonbura atum sokar kemadun ta hadak nangtum chevang thuno, nelitum kadokave ta chedam melo, hadak dorara mana vang-o. Anke ne vangbom, nelitum bitang nithom ta hanglo. Ta latum abang chevangji angring vadetlo. Anke mo pen pubom, pu rong asar ta thanlo. So damjui pen aphi Pitor Tisso aphan batlo. Dak rong nangduk, athir nangjok seta gaonbura kedun nangkok, rong pute isi, ta gaonbura dun nangkok po, bat nai. Jirlo phirlo ta gaonbura abang kevang ahut, army ta vang, police ta vang, kithi kiding vang, gaonbura hang te gaonbura de pusi, Pitor Tisso aphan batlo. So batdet aphi, anke Pitor Tisso abang ta alangli kopine akhotona dokok tahai lo mane. Anke laso aningkan, alangli 2007 aningkan abang alangli dak pen ako pini thujuilo. Anke 2015 pen laso atum abang ako dang pen dang thujuilo. Ako laso pen aphi si Romesh Phangcho aphansi ako dak arat atum. Ronghang. Romesh Ronghang aphan. Romesh Ronghang aphansi ako dak arat atum pen tebok terai arong asar sorkar gaonbura atum chetongsi la alang aphan isi apoho lo, ajalo, lapen phungsi sar pacholo. So sar chodet, anke non chukimbom, chukimbom, anke rong non thir, kethirlo. Thirlo anke non abang ke, dak pen kedam atum abang ako chevang avelo pu ta pu. Ako non aphi abang ke, la nane akarasing kelongji pu kali ne kalang ne. Amat ladak pen masi latum ako laso alongle nangkechihumri thuji si ke ba. Anke alongle abang ke alangtum ke aphrang chopalar laplo. Palar-etlo non ke asap o. Do monai ta 5-6 hectare bak si do. Laso alongle ke nangchepam thu. Ke non arnisi ta nangchepanlo. Mana dunlo dak atum sarpimar komat mana dunlo. Alangli abang jabardus nangpanlo. Anke alangli Romesh Ronghang gaonbura abang ta hanglo pu kali, chingvai ana, chethan chimum ana, le mo. Ya sita itum alongli ta ichechelve ta chibing khai na, ma ya sita nangtum vang-o, bu at lapu ta pulo, alangli vangvedet na. Uttom Phangcho abang. Lasi non ke nelitum tebok terai agaonbura atum, asorkar gaonbura lo rong asar kadokave atum ta nelitum Uttom ta la longle achivet pen ke nanglitum ke iri kang alongle ke pasiksak sedet asonte pusi neli kachiningri. Athe non Karbi ke kedun nangji, mane dak border, so border along monit do-o nangji. Laso apotsi alangtum ta vangri pupe. Chevang tame sita huri bohong ke nangnelo, hem chiphri nangne, longle chithiri, pen longle chithiri, hem phri, lake vang atum hamara padona, dorapet, thakrapet, chibong hedet, chi akemi pusi neli, Uttom Phangcho aphan ta pusi neli chuchuningri. Mane alangli lason akam nangklemkledet asonte pusi neli chuningri cholo. Lan ben. Pini Dhansiri Bridilangso Romesh Ronghang arong along rong arat atum kadikdak sai alam aputhak si neli media angno jitu neli mek pen kethekdun long an alam neli media angno lam kapachinidun alam ke lapulo je ladak nelitum ke Loringlangso Romesh Ronghang arong pen nelitum chekoinot arong nelitum ke Hanse arong asor. Seta nelitum mek pen kethekdun lor alam ke lapu helo. Je ladak 1984 aningkan pen ha pu Phangcho asor ha Arunachal pen kevang atum dak rong nangchokimlo. Rong nangchokim mane longle nanghangsi nelitum pilo. Lasi rong la pachokimlo. Lapen non la 2005 aningkan ahut Dimasa pen Karbi kachebohong pu laso alam pen amat latum abang kadruklo. Amat anke nelitum kadokave atum ke chevang-etlo seta latum arong abang ke vangvedetlo. Amat alangtum puthulo je nelitum ke hadak Matipung hadak Diphu kedo si nelitum ke settle-etlo, dak ke chevangvelo pusi akaprek arat atum padonang pusi kadokave angno dak rongber rongthak arong asar atum ta arjudun longpronglo. Lapen amek thekdun-et do. Lasi la non aphi 2007 aningkan Pitor Phangcho aphan alangtum rong, Pitor Tisso aphan alangtum rong asar bat tekanglo. Amat hala Pitor Tisso ta amethang jongjung asap o ke siksak kedo pen ajok alangli dak pen cheterek jui amat. Ako non la Pitor Tisso damjui pen aphi Romesh Ronghang aphan rong asar bat thulo, lasi rong chokimbom latum dolo, choklemlo, chodamlo, kedo kethak mesenlo. Seta la non pilo chiklo jon ta avelang. Hapta hini ne do angbong la aphrang dak pen kedam arat si pu, Uttom Phangcho pusi pu laso amonit amen, neli ta emek pen thekdunde seta karjulong ke lasonsi abang kethan. Uttom Phangcho pu amonit abang dak vangsi, dak kedo arat atum aphan nangtum dak pen thur-et dak duri pusi latum aphan keplung bor-i pusi neli kachinidun. Seta latum ta kedo athai avesi kevang tangte alangtum ke iri tang alongle alongsi alangtum nangkedo ma latum ta kat athai ta avedetlo ladaksi lapusi non ta doprong masi manghu mangha asonlo monit atum abang. Athe kedukdet kesungdet chongdat chot atum. Amat nelitum rongber rongthak atum abang ke chelangdun daksi lasi vangtha pusi nelitum non kevangsi nangkelangdun. Along akadikdak sai along la non kevang arat akimi atum aphan je la Team Karbi Anglong atum mate la council chepahemphu atum ta pini isonbak akera pini Dhansiri Bridilangso Romesh Ronghang arong along rong arat atum kadikdak sai alam aputhak si neli media angno jitu neli mek pen kethekdun long an alam neli media angno lam kapachinidun alam ke lapulo je ladak nelitum ke Loringlangso Romesh Ronghang arong pen nelitum chekoinot arong nelitum ke Hanse arong asor. Seta nelitum emek pen kethekdun lor alam ke lapu helo. Je ladak 1984 aningkan pen ha pu Phangcho asor ha Arunachal pen kevang atum dak rong nangchokimlo. Rong nangchokim mane longle nanghangsi netum pilo. Lasi rong la pachokimlo. Lapen non la 2005 aningkan ahut Dimasa pen Karbi kachebohong pu laso alam pen amat latum abang kadruklo. Amat anke netum kadokave atum ke chevang-etlo seta latum arong abang ke vangvedetlo. Amat alangtum puthulo je netum ke hadak Matipung hadak Diphu kedo si netum ke settle-etlo, dak ke chevangvelo pusi akaprek arat atum padonang pusi kadokave angno dak Rongber Rongthak arong asar atum ta arjudun longpronglo. Lapen amek thekdun-et do. Lasi la non aphi 2007 aningkan Pitor Phangcho aphan alangtum rong, Pitor Tisso aphan alangtum rong asar bat tekanglo. Amat hala Pitor Tisso ta amethang jongjung asap o ke siksak kedo pen ajok alangli dak pen cheterek jui amat. Ako non la Pitor Tisso damjui pen aphi Romesh Ronghang aphan rong asar bat thulo, lasi rong chokimbom latum dolo, choklemlo, chodamlo, kedo kethak mesenlo. Seta la non pilo chiklo jon ta avelang. Hapta hini ne do angbong la aphrang dak pen kedam arat si pu, Uttom Phangcho pusi pu laso amonit amen, neli ta emek pen thekdunde seta karjulong ke lasonsi abang kethan. Uttom Phangcho pu amonit abang dak vangsi, dak kedo arat atum aphan nangtum dak pen thur-etnon, dak duri pusi latum aphan keplung bor-i pusi neli kachinidun. Seta latum ta kedo athai avesi kevang tangte alangtum ke iri tang alongle alongsi alangtum nangkedo ma latum ta kat athai ta avedetlo, ladak si lapu si non ta doprong masi manghu mangha asonlo monit atum abang. Athe kedukdet kesungdet chongdat chot atum. Amat netum Rongber Rongthak atum abang ke chelangdun dak si lasi vangtha pusi netum non kevangsi nangkelangdun. Uttom Phangcho. Oh, la Uttom Phangcho abang laso alongle kepalar ke ilitum Karbi akhei aphan ma, mate bang akhei aphan? Bang akhei aphan, Dimasa. Komantu aningkan le ne chini? 2015 along ko. 15, 16. Media angno neli karjap lapen nanglitum angno kevang nangkok ke lahenlo. Ladak Luring Langso ko-an lo ne nelitum 2007 pen nelitum vanglo dolo. Bonsitame ladak ilitum Karbi an chelangselet lapen longle phelang kejor kelang ko-an lo de nelitum lahai sitame nelitum chepaningdingdun pen ladak Luring Langso aphrang Dimasa aron pen alanglitum damlaplo. Nelitum ladak ako longle kave nelitum nan nan ne Karbi bang aso kali nelitum dak Karbi atum pen nelitum chepangrum thusi ladak alanglitum kedo mo adim sitame nelitum dolo. Lapen alanglitum ladak chevangthuji pu pen longle chechet chechat tame alanglitum thang panohok tekang kepin pen alanglitum phong kedam ateng pen bitikang vet puson de nelitum alanglitum along nelitum lahai alongle nelitum kechuthidunji nelitum arai ta ave. Bonsitame alanglitum ladak ko-an lo ne Karbi Anglong alongle alanglitum kechojor. Chiri isi chiri hini lapu le apharo si kehisa. Lapen non nelitum achet abet si nelitum ladak gaonbura pen nelitum kadokave Rongber Rongthak gaonbura pen nelitum chingrumsi alanglitum sar nangbat tekanglo lapen nelitum la alanglitum kejor achet abeng si nelitum kedo ning chepangsamlo. La-an angbong pen sitame la achet abeng sitame nelitum aphan nangkithi pen. Komat la nangkithi abang ke? Nangkithi ke Uttom Phangcho lo. Lasi la alangliphan sitame nelitum longle lai nunur aphan mai nelitum longle pekpon thekthe, kopi pusi pekpon thekthedetlo pulo tangte lake ko-an lo ne chiri ko-an lo ne ladak don ko-an lo ne Karbi kerengji alongle si alangli ke chojordetlo. Chiri pharo phli chiri pharo phlok pho. Apotsi lai nunur abang ke ladak Luring Langso alongle along ke nangpadikdar ver inot. Nelitum ta monit lapen nelitum ta ahut pen nelitum ta neli ning kithi ahut do, nelitum chepaningding daklo. Kam choklem longle, chodam longle, lahai longle alam lok, lahai alam le alam lok. Lapen nelitum Karbi, nelitum tame ladak kedoji ke nelitum ta kedo longji a-right do nelitum ta Karbi ke. Anke nelitum abangke konatsi kedo, konat pensi kevang ma nanglitum hadak chedam-oi pu an nelitum an nangpu. Ingte alangtum, alanglitum an nelitum pu la. Nangtum ta konat pensi kevang ma nangtum ta aphrang adim chedam-oi pulote alangtum Arunachal. Alangtum chedam thekji ma. Laso nelitum aphan nangpu nangne Bangladeshi pu nang nelitum aphan nangpu. Lasi nelitum ladak Loringlangso pen tame lasi nanglitum kethe keding Karbi Anglong CEM punon lapen kadokave kethe keding do-an asong do-an aphan sitame nelitum choningri dunlo. Lasi lason border kedo Karbi atum ladak det de kesiksak dopik apotsi nanglitum cheroktok pen nanglitum la border konama keduk kesung kepho adim nanglitum kerap dam apotsi nelitum kadokave Karbi Anglong keja atum aphan tame nelitum ladak Loringlangso ahin pen nelitum choningri dunlo lapen ladak Loringlangso aphan sitame prapjin pen lapen ingsamjinji aphan nanglitum kethe keding atum labangso alam dengvek tha lapen nelitum longle patta. Longle patta sitame TV along sitame net along sitame nelitum theklong lasi arong arong lapen adim adim ke alangli longle patta akejoi pen ke kipi adim ta do lasi ladak sitame Karbi Anglong ke isi langdam pote Karbi atum ke last lo ladak border lo apotsi ladak sitame nelitum aphan sitame la longle patta nelitum aphan sitame nangrap ponji ma pusi nanglitum CEM kehai aphan sitame nelitum choningri dunlo. Lasi nelitum ladak ke government pen thang akerap ta avelang, hemso pu ta avelang lapen latrine lapen kadokave an tame avelang nelitum. Bonsitame nelitum lahai nelitum thangta patinte mo aphi doji, mo aphi doji pu pen nelitum kedo ning chepangsam bomlo. Bonsitame la ning chepangsam along sitame longle phelang sitame kejor ji aphan lok nangchonrok atum ta do lasi nanglitum kethe keding atum la longle kejor aret atum aphan mang nanglitum prapjin pen ingsai tha. Karbi Anglong alongle ke la-an chenek nangnelo lapen holo nangnelo. Ilitum labangso alongle ajoine pen ko-an lone apran kedam kithi atum ta dolo. Nanglitum laso alongle nanglitum chenek rere noi. Lapen nanglitum lahai longle ne kejoi nanglitum tinkok ri. Nanglitum laso longle ajoine pen kithi atum ta laklo. Kesung atum ta laklo. Apotsi nanglitum la longle jorpo, gari chenampo, nanglitum hor junipo, ok chuipo, la pangrong bi, pangrong bui chotchot bang nanglitum klemver noi Karbi atum aphan nangchoningrilo. Lasi neli ke thangta thekthe lapen thangta chinine neli. Thang khiti jok amonit neli ke monit jongjong bonsitame nanglitum kethe keding kadokave aphan sitame nelitum neli ahin pen nanglitum aphan choningri dunlo. Kardom. Nanglitum alongle ma lo kejor aphrang dak pangdamtang kejor longle abang komat iklo amen ke? Ladak kejor ke alanglitum lapu pulo, nelitum ladak keduk kesung pensi kedampo po. Nelitum ta chinilo alanglitum keduk kesung pu. Longle phelang hidi longle an ke nelitum chejor tekangji, lapen inglong longle an ke nanglitum donot pusi nelitum aphan nangpulo, nelitum ta kroilo, ahoklo. Bang tame ko-an lone dak hem rit me kecho nelitum kevang tame oiroi rai ta dolang, bonsitame nelitum hidi longle kejor an ke nelitum khang londedetlo. Lapen nelitum la inglong alongle sapsuve si nelitum kedo ning chepangsamlo, lapen inglong alongle ke nelitum inutvet, lapen nelitum la rong don pho throkvet si nelitum kechodetji lapu kali. Na kadokave Karbi atum ahem abhiti ave lapen ahem arit kave atum pulote dak vang ra do rap pen nang, lapen nelitum cherai lapi pu panda chechet ves tame chethak nang. Lapusi nelitum ke kemang pon, lapen longle kosonsi, lapen nelitum ladak kedo pen nelitum si longle jor thapthap jor puplu det pute nelitum aphan nangkepuji alangtum a right do sitame nelitum ladak vang pen nelitum longle kejor aphan a planning le nelitum kedo ta kali, nelitum ko-an lone keduk kesung pen ajoine si nelitum dak vanglo. Nelitum arong aphrang helo so kali. Bojar kevang nangji nung arnisi ekeng pen vangpo, ejo bekok, ansi penap asonsi nelitum ke hala dak bojar kurisi, ako ejo be thulak. Joni bebe pulote hem chelele, la-an ansi nelitum ke kephonanglo, bonsitame nelitum ke, ho nepo nepai pen hadak nangbikok masi, la-an ke lit-onglo, chechak un-elo, bang sarpi sarbura ke hako monit halatum ke chepaningding un, bonsitame non netum ove kimi ke netum la-an ke un-elo pu masi, longle khali konatsi Karbi Anglong kedo ma pu churilo, lapen ladak Loringlangso along lason do pu alam arjulongsi neli ta vanglo, lapen daksi piso sumi enlo, osomar tame non ta chanri chanrai, chanjailo, lasi non ke nelitum tame hala dak kechedamji aphan ke nelitum ta kosonsi kechedam theklang ma. Nanglitum aphan Bangladeshi pu komatsi nangpu-iklo? Bangladeshi latum lo. Komat iklo? Uttom Phangcho lo. Uttom Phangcho. Lahai tame Bangladeshi lo kapu. Ahem ave ari ave bang nangkeplung tot. Nangkeplung tot amonit kali netum ke dak Karbi Anglong amonit, nanglitum ason ha Arunachal pen nangkekat amonit kali netum ke. Chiri pharo si sose kachojor abang komatsi chojor-iklo longle? Chiri pharo pho throk, Uttom Phangcho lo lake chojor. Chok, chorolo. Sar angno pini, nanglitum angno neli karjap nangkok alamthe ke. Lapu henlo nelitum ladak Loringlangso keduk kesung ajoine si pini nanglitum angno nelitum arjap nangkoklo. Lasonthotsi nelitum akai ta nelitum kaike ta lasonsi sung nangbompo ma? Nelitum Bangladeshi ma? Nelitum ta Karbi akhei. Emena ajaga lapen Karbi aso. Lasi nelitum aphan lasonsi monit atum nangchinekbompo ma? Labangso Loringlangso arong nelitum aphan kedo nangpathirthelo ma? Nelitum nahok pen kevang a-Karbi ta kali, nelitum dak Karbi Anglong aso lapen Karbi angse, nelitum Bangladeshi pu nelitum aphan nangkipu ke. Aban atum lapen Uttom Phangcho atum nangkipu ke nening aduk dopik. Lapen nanglitum Karbi do-an aphan ta ilitum kethe keding atum ta choningrilo, nelitum aphan nanglitum nangkerapdunji aphansi nelitum choningrilo. Kedamtang aningkan November 13 arni ta bari chor-et hem rit pri-et lapen bari ahormu achek anghin achondon gute ta alangtum nangpanghingno pi-et. Nelitum aphan nangkether nangkehap, ladak ke nelitum alongle nanglitum dolongle. Nangtum kodak a-Karbi pharta lo, nangtum dak kevang nangpi chiti lubra damoi pu ansi nelitum aphan nangkipu. Lasi nanglitum kethe keding sir atum aphan ta choningrilo. Sir, nanglitum nangrapdunji aphansi nelitum kedo kelak ara nelitum pini an ta government pen nelitum akerap thangnat ta avelang, nelitum job card ave, ration card ave, bonta nelitum mo non phit longji pu nelitum ning chepaningdin apotsi nelitum non an ta dobom, bonta laso Uttom Phangcho atum, aban atum nelitum aphan pon nangkachinek nangkeholo. Nelitum aphan monit ahisap nang-en-e, arong agaonbura ahisap en-e. Kosonsi nelitum ladak Karbi akhei atum nelitum kerengpo? Nanglitum ta nangchijinso dun-iktha. Nanglitum kethe keding arat atum aphan ta, council pen ta, sir, EM sir, CM sir atum aphan ta choningrilo. Prapjin pen dak Loringlangso apot ta nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Suri suri akardom pajirlo sir atum, nanglitum nelitum aphan prapjin pen ladak Loringlangso asor aphan nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Nanglitum aphan arnam ahirjume ne pedonang, nelitum aphan nangrapvektha sir. Lasi pini arni neli lam ta ningje-o thekthe lapen nelitum kesung kepho adim ladak nelitum thangnat ta nelitum chipu thekthe. Neli jongsi kaningje chokche det pu ta sir atum nelitum aphan nangdiya det tha, ba neliphan nangdiya tha. Neli lam la-an lo.